Buah manggis ini kita kasih racun ke si Wati. Abis itu dia lenyap dari muka bumi ini. Mami jadi cantik lagi, ya kan? Magic. Ya. Tapi kan Mami nggak tahu keberadaan si Sunowati di mana. Ambil aja, yuk kita aja sama dia. Ini bener rumah kita. Iya, ini tuh rumah baru kita. Semoga pada betah ya tinggal di sini. Wow, amazing. Tapi Beh, kenapa kita pindahin malam-malam? Biar tetangga kagak pada nanyain, ribet. Tapi kan Nya sudah omong sama tetangga. Waduh, Umi baju sama sepatunya bagus banget. Baru belanja kemarin. Iya, Meme juga. Bajunya cakep bener, sampai ada bros-brosannya. Kamu mau nggak baju kayak Meme? Gimana gaya aku? Amazing nggak? Amazing. Amazing. Gini, Empompo, Ayah kesini mau ngasih kabar kalau Ayah mau pindah. Mau pindah kemana, Pok? Pindah nyari rumah yang agak gedong, kagak jauh sih, tapi agak di pinggir jalan, kagak di kampung lagi. Umi kayaknya lagi banyak duit tuh. Bisa beli baju bagus, sepatu bagus, rumah baru. Ngepet ya? Sembarangan Anda, ngapat ngepet, ngapat ngepet, amit-amit dah. Laki aye bisa kayak begini tuh usaha, kagak males-malesan kayak lu pada. Sama, Pok. Perasaan lakinya Mpok Umi cuman bisnis kayu bakar. Udah dah ye, kagak perlu dikasih tahu, lu juga kagak pada ngerti. Iya. Ya udah deh, mau ngapak-ngapakin barang dulu, biasa orang kaya. Banyak urusan. Empok, kagak jadi bayar arisan. Oh my God, forget. Mpok, ini kebanyakan. Ambil aja kalau ada sisanya buat pada makan bakso. Oh iya, makasih. Ayo, Mei. Makasih, Mpok. Bye. Dadah, bye. Yang penting sekarang kita udah nggak miskin lagi. Pokoknya selamat tinggal kemiskinan, selamat datang kekayaan. Udah, ayo kita masuk ya. Ya bang, ayo. Let's go. Ayo masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana dia lo? Lagi main di danau. Buruan mau balik. Nanti dia janjian lagi sama si Ali. Ah. Yang ayah tahu sih Ali pergi ke kota, Be. Nah, Babe kagak percaya. Si Ali itu pun banyak alasannya. Oh, jangan-jangan Sita sekongkol nih sama si Siti nih. Pokoknya kagak ada sejarahnya. Keluarga kita berteman sama orang miskin. Cukup Babe aja yang kejeblos. Dapatnya orang miskin. Maaf Tuan, emang ketemu Nyonya gimana? Ada apa nih? Kayak ada yang ngeceritain tentang sejarah Aye. Baru mau diceritain. Jadi begini ceritanya. Waktu Aye muda, Aye berburu tuh ke hutan. Nah, terus Aye kesasar. Nah, terus Aye bilang, kalau ada yang bisa nolongin Aye, kalau dia perempuan bakal Aye jadiin bini. Terus tiba-tiba Nyonya lewat lagi nyariin botol kosong. Dan dia ngasih tahu jalan keluarnya. Demikianlah kisah hidupku, semoga menginspirasi. Puas loh. Penting banget sih Bang ngomongin sejarah kehidupan Ayah ke Bedinda. Sekalian aja kita bikin bukunya, kita sebarin, kita jualin biar laku. Biar menginspirasi. Bisa dicoba nyari botol kosong di hutan. Paling ketemu monyet. Buruan, lu susul adek lu si Siti tuh. Iya, Beh. Ada apa sih, Kak? Itu si Siti hilang di danau. Hah? Hilang? Iya. Ini pasti ulahnya si Ali. Gua centeng. Bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Asep, gaya. Pakai apa? Sambal, tahu, pakai tempe. Pakai dong. Nah, lu lata semua makanan di songurin lu sebutin. Diri lo. Cepat lu seret si Ali kemari. Kalau dia kagak ada, lu bawa keluarganya ke sini. Emang ada apa, Tuan? Dia udah ngebawa anak gua si Siti. Buruan. Jalan aja lu fashion show. Lari. Lu juga sih, anak perawan kerjaannya kelayapan mulu. Makanya jangan kayak Nyonya waktu muda, kelayapan mulu. Heh, tahu-tahuan gimana masa muda gua lo. Eh, lo belum lahir ya. Gua udah datang ke acara ultahnya 17 Raja Majapahit. Ngerti nggak lo? Hah, diam lo. Komen aja lo kayak terus. Nih, ayo masuk cerita. Ini buku mantra apa batu bata? Tebel banget. Mantra pengembang roti, mantra pedes huha huha, mantra ikan pindang kuah kuning. Ini mantra apa resep makanan? Gak bener ya. Apaan, apa aja ada di mari. Sabar, keep calm, sabar. Orang sabar rezekinya lebar. Kita cari lagi. Sampai mana tadi? Ih, mantranya. Mantra sakti mandraguna dapat digunakan untuk keinginan apapun. Caranya dengan mengarahkan suatu benda, maka benda itu akan memberikan petunjuk selanjutnya. Benda apaan? Hah, ini dia nih. Cermin kesayangan Ayi ini aja kita pakai. Ini udah bisa nih. Kita cari mantranya. Rok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kak. Bener ya apa ini? Mantranya begini. Tapi tulisannya nggak bener sih. Udah, coba aja deh. Nih, semoga berhasil. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Hah? Wah! Ngapain sih di belakang Mami? Mami stres ya. Mami lagi berusaha untuk mengembalikan kecantikan Mami ini. Apa yang kau minta dariku? Hah? Bisa ngomong dia. Katakan, apa yang kau minta dariku? Ayah pengen kecantikan Ayah balik lagi. Bisa kan? Kecantikanmu bisa kembali, asal orang yang kau benci lenyap dari muka bumi ini. Siapa orang yang paling kau benci? Ayah benci banget sama si Senowati. Lenyapkan dia, maka kecantikanmu akan kembali lagi. Mami harus cari cara buat balas dendam sama si Wati. Gara-gara dia nyediain sayur nangka begitu, kulit Mami jadi kayak begini nih. Jadi tua begini. Caranya apa ya? Ada buah manis. Ini aja, iya kan? Buah manggis ini kita kasih racun ke si Wati. Abis itu dia lenyap dari muka bumi ini. Mami jadi cantik lagi, ya kan? Amazing. Ya. Tapi kan Mami nggak tahu keberadaan si Senowati di mana. Cermin ajaib, kita nanya sama dia. Cermin ajaib, saya mau nanya dong, di mana keberadaan si Wati sekarang? Cari aja pakai GPS. Bercanda, serius dong. Hah? GPS kita mana ngerti? Senowati sekarang tinggal di rumah panggung di tengah hutan bersama dua penghuni. Kau cari dia sampai dapat. Oke, akan aku cari. Anak-anak, mother and father pulang. Hah? Kandang lu kotor banget sih. Bukannya bersihin sendiri, ambil sapu kayak di belakang. Lu ini kan burung perempuan. Kalau lu males, gimana mau dapet jodoh? Nah, jawab aja lu kalau dinasehatin lah. Bang, Apaan sih? oh, anak-anak kagak ada di rumah ya. Ini jangan-jangan pada main ke hutan larangan lagi. Hah?